Sithanda ukubingelelana emagumbini amane womhlaba. Sibonga uNkulunkulu osigcinileyo kwaze kwafika sona lesi sikhathi. Siqhubeka ngezifundo kulona leli kota. Kuleli viki sikusifundo setshumi lanye. Sibonga uNkulunkulu osesifikise kusona lesi sigaba. Mina engikhulumayo ngu-Amos Maforo. Ngizakunxusa izihlobo zami ukuthi balibingelele labo baziveze ukuthi bangubani. Salibonani lonke zihlobo kuzindawana ezitshiyeneyo. Igama lami ngingumfundisi uVizet Ncube. Siyamukele ngazihlobo ezithandekayo isifundo njalo esisinikwe nguNkulunkulu ukuthi sifunde okunengi ngaye. Okhulumayo ngumfundisi Mila Dube. Ngiyalibingelela lonke ngegama lenkosi yethu Jesu. Okhulumayo nguMrs N Mpofu. Sizathatha leli thuba ukubana sikhuleke, asikhulekeni. Baba wethu okhona ekhaya ezulwini lalapha emhlabeni, sithanda ukukubonga ngesinye njalo isifundo esesingena phakathi kwaso. Sikhulekela ubukhona bukaMoya Engcwele ukubana sichasisele ngcono, ebesesincedisa ngamaqiniso akulona leli lizwi besesiphila ngawo. Ngelihle igama lenkosi yethu Jesu siyakhuleka, amen. Amen. Siyabonga kakhulu. Sihlobo ezithandekayo, kunengi esilokho sikufunda. Sathi sisungula lapha sathi lezi zinto zilotshelwe thina ukuthi zibe yizibonelo kithi, ukuze amaphutha enziwa ngabantu bendulo singawaphindi. So siyabe senza kuhle babukeli labalaleli uma siyafunda bese senza lokho esikufundayo. Kuleli viki isihloko sethu sithi sona ukuhlubuka lokumelwa, ukuhlubuka lokumelwa. Ke ngizwe lapha zihlobo zami, nxa sikhuluma ngokuhlubuka sikhuluma ngani? Yikwenzani ukuhlubuka? Lokumelwa siyabe sikhuluma ngani? Angithi iqula labantu nxa liyabe likhona kulesivumelwano thile kumbe kulomthungameli, kumele wonke umuntu ayenze into efananayo evunyeleneyo. Ukuhlubuka yikufulathela ukuthi kulento kumele siyenze na, kulengqubo ethile, bese sitshiya sitshibilike senze okunye. Ukumelwa ukuthi kube lomuntu obuya azokuba phakathi laphakathi ukuzama ukuhlanganisa lo osephumile lalo kumele alandele kumbe kwenziwe. So ukuhlubuka lapho siyafunda ngakho yikutshiya lokho ukuthi okwenziwe ngumuntu odalwe nguNkulunkulu abe sezenye into engayisiyo. Utshiye lokho okulayiweyo ukuthi ukwenze. Yeah. Mfundisi Zet. Ngicabanga ukuthi umfundisi ukubeke ngendlela ecacileyo kakhulu. Ukuflathela yikuhlubuka. Ngezinye indlela ngokuhlubuka kuba lomkenke omkhulu phakathi kwalabo abantu abade bebabili la. Umango ususiba mude, kodwa ke sinanzelela ukuthi ukumelwa ke yikubuyisana lumuntu lo ngosesiza ukuba laba ade sekulomkenke phakathi, umkenke lo unjani uvaleke. Sesingakhuluma njengebridge kumbe ibholoho ukuthi nangu lumuntu sesenza ukuthi indlela ihambeke kunhlangothi zombili. Kakhulu kakhulu. Manje khona ongakutsho ngale ndaba? Ukuhlubuka sithola khona lapho ukuthi yinto oyabe uyazi mhlophe ukuthi kumele uyenze, kodwa ungabe usungasayenzi. Then nxa singezelela khonapho ekumelweni lapha lokuncengelwa ukuthi kulento kade kumele ikwehlele ngalokho uyabe ukwenzile, kodwa bese kusiba khona umuntu ozancenga ukuthi kungakwehleli lokho kumele kukwehlele. Asambeni ke zihlobo siye eSinayi. uIsrayeli usesukile eGibhithe wachapha ulwandle olubomvu. Usefikile eSinayi. uNkulunkulu umgcinile. Kuthiwa kwakulamadoda angaba yi-600,000 men labomkabo labantwana. Sikhuluma ngabantu abangadlula imillion. uNkulunkulu uyabanakekela, ubanikeza ukudla, imana, ubanikeza amanzi, ubagcinile enkangala. Izembatho zabo kazidabuki, uNkulunkulu uyabanakekela. Mose sesibiziwe nguNkulunkulu ukuthi kaqanse intaba azomnikeza umthetho wakhe. Indaba siyayazi, ngicomba wona lumpikitsha, yikho sesikhona la for 40 days and 40 nights, ubusuku obungaba ngama-40 base usentabeni laphana. uIsrayeli usele uphansi la. Yikho kwenzakala izigigaba zonke lezi, sebeqala ukuhlubuka. Yindaba esingayo kulona leli viki. Mandlo, ngicela usibalele indinyana yethu okwaziwa ngekhanda. U-Exodus ngu-32 ivesi ngu-31 usiya ku-32. U-Israyeli uphansi lapha usenzile isithombe sakhe sethole lesi legolide, usekhonza sona, ugida, kuyakholiswa. UMosi usentabeni. Nansi ingxoxo esingayo kuyona leyi viki. Ithini indinyana yethu okwaziwa ngekhaya? Ngakho uMosi wabuyela kuJehova wathi kuye, Awu, abantu laba sebenze isono esikhulu kakhulu, bazenzele onkulunkulu ngegolide. Ake ubathethelele izono zabo, kodwa uma kungenjalo, ngesula ogwalweni olulobileyo. Sike sitsho lapha, kuyavuma yini ngemva kokwenzelwa izimanga bachapha ulwandle olubomvu, sesitshilo ngendlela ababesidla ngayo, begcinwe ngayo. Kuyavuma yini ukuthi umuntu ahlubuke esigabeni esinjengasona lesi, kulensika eyeze ebusuku emini, uNkulunkulu ukhonapho? Ngicela ukuthi engxenye akasiphindele livesi, iyangithathekisa ikakhulu sikhangele yona lindinyana okwaziwa ngekhanda. Usahluko ngubani? Ngu-32 ivesi ngubani? 31 32. Uvesi ngu-31 lo-32. Kulento engifisa siyinanzelele la, angicela uyiphinde kulamabala ambalwa lapha. Ngakho uMosi wabuyela kuJehova wathi kuye, Awu, abantu laba sebenze isono esikhulu kakhulu, bazenzele onkulunkulu ngegolide. Ake ubathethelele izono zabo, kodwa uma kungenjalo, ngesula ogwalweni olulobileyo. So engifisa sikunanzelele lapha ukuthi uMosi la uthatha i-risk. Angitsho uyabona ukuthi abantu laba sebenjani, sebonile lapha, angitsho bonile kuThixo. Uyavuma ukuthi bonile kuThixo, but esevumile futhi ukuthi bonile kubani? KuThixo. Abe sebafisela ukuthi bathethelelwe ini, aphinde afake i-condition. Uyazwisisa ukuthi umuntu osekumlimi lapha, angitsho ungavuma iziphambeko zakho uyalotshwa ogwalweni. So-ke yena uyakuzwisisa ukuthi ubudlelwano bakhe loNkulunkulu bunjani, bundawonye. Ekuzwisisa lokho abe sesithi, hayi, lanxa mina ngivela kuwe baba, mina ngivela kuwe, ngiyakwazi mina ubudlelwano bami lawe buqotho, kodwa nxa laba abantu labo usungabalahla, lahla mina engilobudlelwano ngcono lawe than laba abangela budlelwano lawe. Mina ngibona ngathi kujule kakhulu. Kakhulu, kujulile indaba yokubuyisana, yokuncengela. Yes. Mina ngithathekiswe ngumbuzo wokuthi kuyavuma yini. Alright, yes. Ngesizukulwane sethu yini ngithi kuyavuma esivuza. Nxa laba abantu benza nje, thina senza ukudlula lapho. Ngoba kule vesi ngaphansi laphana, uMahubo 106 vesi ngu-13. Uthi yena uNkulunkulu bakhohlwa imisebenzi kaNkulunkulu, abazange balinde iziyalezo zakhe, bakhohlwa lezimanga. Khangela ukuthi thina siloKristu ofe esiphambanweni. Mhla ka-25 December sazifakela ilanga lethu elingayisembhalweni, siyahamba siyekhumbula ukuzalwa kwakhe, kodwa siyakhohlwa ukuthi wazalelani, bese simzwana ukuzalwa lapho esiganga khona kakhulu. Sinathi into ezidakisa. So ukusuka kuNkulunkulu kuyavuma ukuthi ukhohlwe ukuthi wenzeni, kodwa ungaba njengoMose uhlale kuNkulunkulu kakuvumi, ngoba ubukhona bukaNkulunkulu buyenqabela ukusuka kuye. Kakhulu. Kuningi esikwenzeleyo sakuveza kakhulu. uNkulunkulu lapha sihlenge khona, kodwa khepha yithi esihlubukayo. Okunye bengunanzelela ebantwini labo abahlubukayo, abanye babebalekele ama-plagues lapha eGibhithe, ukuthi bakhona ababuya kuNkulunkulu ngoba bebone izinto zikaNkulunkulu. Bese sinanzelela futhi ukuthi singekela ukuguquka sihamba loNkulunkulu, akusoze kusisize, ngoba sizabe silonke sihlubuka entandweni yakhe. Kodwa nxa sesithe sambulelwa okukhulu uNkulunkulu akwenzile, kumele kudale umahluko ezimpilweni zethu ukwenzela ukuthi kusigcine. Ebengikulanda lapha ukuthi uMose ufake impilo yakhe, ufake ngempilo yakhe. Abantu laba kafuni ukubabona bebhujiswa. Futhi uMose ungananzelela indlela abathanda ngayo, uthi ngangcono afake yakhe impilo. Ngibona kuyinto emangalisayo kakhulu uMose ayenzayo lapho. Kuthiwa entweni zonke uMose azenzayo, this was the noblest of them all. Yikho kanye sikubona uKristu senzenjani ekwenza mfundiswa. Ngithintwa into ezimbili la. Yes. Okokuqala okungithintayo ukuthi uMosi uloNkulunkulu 40 days. Right. Uyabusiseka ukuba loNkulunkulu 40 days, kuye kube isikhathi esifitshane. Sifitshane kakhulu. Kodwa laba i-40 days kuba ibe isikhathi esinjani? Eside, ukuthi nge-40 days benza into esabekayo. Benza uThixo wendalo wegolide. Ngicabanga ukuthi futhi lanxa isifundo sisehla sizakunanzelela phansi ukuthi nxa bezafika esigabeni sokuthi nge-40 days behluleke ukuthi, by the way, uNkulunkulu wayekhona anyway, kodwa bona bezwa sengathi kanjani kakho. And futhi nginanzelela futhi ingozi kumthungameli emhlabeni la. Ngaba ngumthungameli, ungaba elder, ungaba ngumfundisi, ungaba ngubani, ungaswelakala ezimvini zakho, kuningi okungonakala. Nangu kwesikhatshana uyakhe uMose eqansile. Ake sikhangele ku verse 1 to 6, chapter 32 kaExodus khonapha. Sikhangele verse 1 to 6 okwenzakalayo ikakhulu kubathungameli, ingozi yokuthungamela. Wathi lapho abantu bebona uMose esephuzile ukwehla entabeni, babuthana ku-Aroni bathi kuye, lalela, senzele onkulunkulu abazahamba phambi kwethu, ngoba umuntu lo uMose owasikhupha elizweni laseGibhithe asikwazi osokwenzakele kuye. U-Aroni wabaphendula wathi, khumulani amacici egolide asezindlebeni zamakhosikazi enu, amadodana enu lamadodakazi enu, liwalethe kimi. Ngakho abantu bonke bawakhumula amacici abo bawasa ku-Aroni. Wathatha lokho abamnikeza khona wakwenza kwaba yisithombe esibunjwe njengethole esebenzisa insimbi yokukhanda. Basebesithi, laba yibo onkulunkulu benu, o-Israyeli balikhupha elizweni laseGibhithe. Wathi u-Aroni ebona lokhu, wakha i-altari phambi kwethole, wamemezela wathi, kusasa kuzakuba lomkhosi kaJehova. Ngakho ngosuku olwalandelayo abantu bavuka ekuseni kakhulu, banikela umnikelo wokutshiswa, baletha lomnikelo wobudlelwano. Emva kwalokhu bahlala phansi badla, banatha, basukuma bagida. Ake siyihlaziye indaba le. Siye siqale ngo-Aaron. Wehlule kanjani ubuthungameli mfundisi wami? Leadership. U-Aaron usitshengisa ukuthi uluntu alula kumamela entweni kaNkulunkulu. Ngesikhathi weakness eyokuba ngumuntu. Right. U-Aaron umdala ngeminyaka kuMose. U-Aaron ukuwaqansa entabeni wabona inkazimulo kaNkulunkulu, ngomunye obizwe nguMose wahamba laye. Ukhethwe nguNkulunkulu, konke lokhu kwenza ngaboni ukuqakatheka kwakhe. Futhi ufuna ukuba ngumthungameli othandwa ngabantu. Kafuni ukuthi atshengise ukuma emele ulutho alubizelweyo. Athi hayi, ngcono ngibenzele abakufunayo. Athi hayi, mina ngizazimela ngithi hayi, lethanini igolide elilayo elisemacicini lawo. Yena uyakwazi abantu abokunikela vele bayakuzonda, bafuna ukunikela kuNkulunkulu. So ngakhuluma ngegolide bazagodla bathi asifuni. But ngenxa yokuthi obavala ukunikela nguSathane, khathesi kwezinto kaSathane wahlathi banikeni u-Aaron. Abesesenza ngenxa yokuthi yena uthi na njengobana belethile ngizakuthini. Futhi mina okungihluphileyo ukuthi Maforo, ukuthatha icici ukhande uginqa kanganani uze ube ithole. Uyabona ukuthi isono nxa sesifikile ulamandla anganani, kodwa kuNkulunkulu wenzima ukusebenza. Ngibona umthungameli ocompromisayo, ovumayo ukugeleza lomfula, umthungameli ongameli iqiniso laziyo, umthungameli ofuna ukuthokozisa abantu kuloNkulunkulu ombizileyo. Ukuyekethisa abathungameli. Sibiziwe, simele simele iqiniso. Ungabona uthungamela, kungaba sebandleni, enkampanini, esigabeni, ufuna ukuthokozisa abantu, uzekela ukuba ngumuntu omela iqiniso, uzekethisa. Abanye bazakufa ngenxa yakho. Iqiniso liqakathekile bathungameli, ukuthi silimele. Izinto azihambi emabandleni ngoba asimeli iqiniso. Kuyini okunye esikufundayo lapha ngesimilo sika-Aaron? Ngifisa ukuthi isimilo sika-Aaron siqathanise lesika Moses, ngoba bobabili ngabathungameli. Mfundisi uDube sekwakuveza u-Aaron umdala, angitsho. Kulezinto u-Aaron ayelama-advantages kiwo over uMoses. Kakhulu. Kodwa kasiboni ezisebenzisa, angithi. Okwesibili, u-Aaron uyenelisa ukukhuluma, angithi, kodwa uMoses uyanjani? Uyagagasa. Bese sinanzelela ukuthi uMoses uba lamathuba amaningi loNkulunkulu, but asizwa amathuba amaningi u-Aaron ezinika ithuba lokuba lobani loNkulunkulu. So ingozi esilayo njengabathungameli, ngingaba lazo zonke ama-privilege lokwenelisa okuningi, kodwa ngingakwenza ngedwa, akula ndlela vele ngizaphumelela ngayo. At some point ngizakuwa, loba kutheni. So u-Aaron la ukhetha ukuzisebenzela yedwa engaconsultanga umlimi. So sekuthutsha lokho. Okunye ngifisa sikunanzelele ngo-Aaron, sekukhona la lamhlanje, kancane kancane nxa uhambo lwethu lokuya ekhaya lusiya emaphethelweni, kuningi izinto zomhlaba ezeGibhithe esizilethayo lamhlanje ngebizo lenkosi, ngoba phela bakhuluma ngokukhonza la, bafuna ukuthi kukhonzwe la, kodwa kukukhonza kwabo kunjani? So ziningi izinto la khathesi esezingenile even e-church esizekelayo njengabathungameli. Mina ngicela ukuthi ngikhuthaze mthungameli lapho okhona, ungafisi ukuba legama esigabeni lapho ufanele umele iqiniso, ngoba ibandla lizalimala. Ya, kuze kufike esigabeni sokuthi uNkulunkulu athi sembabulala bonke, but i-weakness abantu ngamthungameli. Kakhulu siyabadinga amadoda amayo amela iqiniso, angithi manje. Okunye mina engikunanzeleleyo ukuthi lanxa u-Aaron wehluleka njengomthungameli, kuthiwa bakhona abamele iqiniso abakoLevi lapha bathola besima eqinisweni, okungangokuthi khethekile ukuthi osithungamele ekwenzeni okubi ngubani. UNkulunkulu umthetho wakhe uyala unjalo kubathungameli lakubalandeli, kuyafanana. Ungakhangela maforo khona lapho u-Aaron ngendlela ayenze ngayo, kuthiwa isono sakhe saba sikhulu ukudlula abanye. Nxa usiya phambili leBhayibhili, akutshiyo ukuthi abantu ithole lenziwa ngu-Aaron. U-Aaron waba nguye umthwalo wonke wehlela phezu kwakhe njengomthungameli, ukuthi singekethisa ekumeleni iqiniso, siyekethise ekukhuzeni. Ngicabangela ukuthi ngaye ekuqaliseni vele bekhuluma wahle wakumisa, kwakuzahle kube lula. Yes, and kaningi nxa sokwenzakele simbona u-Aaron sizama ukujustifya ukuthi hayi indaba kwenzakele. Kaningi ungaba buthakathaka ebuthungamelini bakho, uyeqalisa ukusola, kufana kunje into nxa zonakala koDube, susola umama, susola abantwana, uyabe phambanisile ngubani? Yes, yeah. So sikhangelelwe njengabathungameli ukuthi sime lapho esimele sime khona. Into nxa irongo singayamukeli. Ngase into engiyifunda ngabathungameli, ngizabe lokho ngiqathanisa abathungameli ababili, ngabathungameli bebandla elifananayo labo. Angitsho abantwana bakaNkulunkulu la. Behlukene. Angithi omunye uyacompromise, omunye unjani? Umi eqinisweni. So ke lakhathesi kakungasimangalisi ukuthi emabandleni uthole kuyibuthungameli kodwa buphikisana. Angisho maye ke phela kulowo oza kubamba inkani eseluhlwini lwesitha sikaNkulunkulu. So ngicabanga ukuthi sonke njengebandla labathungameli bonke ebandleni asimeni simesabe uNkulunkulu, ngoba uverse 6 ungethuse kakhulu kakhulu kakhulu, ngoba uthi ngenxa yokuvuma kwakhe ubani uAaron, ithi abantwana bakoIsrayeli basukuma baze banjani, batholakala benatha begida izinto ade benjani njalo sebephumile kizo. Ungakhangela eGibhithe, yebo kuthiwa kwakukhona lezi zinto, but asitshelwanga ukuthi uIsrayeli wayegida. Lanxa kwakungabe kukhona, kodwa kasilambali kaIsrayeli egidela ini izithombe. Right. But lapha sesithola sebenjani, sebegidela izithombe ngenxa yesenzo somthungameli. Kakhulu. Ngilombono ofika kimi la. Yebo. Antsho liyakwazi uIsrayeli icico alithole eGibhithe. Kunjani? Wayengalali. Yes. Yeah. Ngiyabona ingozi yokuthi ungafike eGibhithe usuthatha into zakhona. Yes. Sisekukholweni, into zomhlaba singazifaki ekukholweni. Yeah. Yes. Ziba imvubelo embi phambili. Ngoba Zachaphulwa nje lubomvu. babenza ngani into le? Zachaphulwa nje lubomvu, mfundisi. Yabona, singathwali izinto zomhlaba sihambe lazo enkonzweni, zihlala zingokulibhomba okuncane, kuzadubuka phambili. So asibeni msulwa, sihlambuke phambi kwenkosi ukuze laphambili siyenqoba. Kunjalo. Kakhulu, yes. Okwayithinta, mfundisi, indaba yokunikela, ukuthi babelawo amacici, igolide lifunakala endlini yenkosi lingaboni, kodwa esithombeni nanto eselikhona. Ngithi vele umlimo lomusa asenzele kahle. Sike sikhangele indaba yobubi lokuhlubuka lokhu. Khangela uvesi ngu-6 esisuka kiyo, kubathungamela ngaphi ukukhonzwa kwezithombe khona lokhu? Kuthungamela u-Israyeli ukuthi ayekwenzani? Nango segida, nango vele nxa sokugidwa kwakunathwa la. Angithi vele abantu aseyibo, nxa sokulapha usamazi umamazala, usamazi umkhwenyana, kuyabe kusa-right. Bayibhuku verse 6. Ya, sibalele lapho. Verse 6. Ngakho ngosuku olwalandelayo abantu bavuka ekuseni kakhulu, banikela umnikelo wokutshiswa, baletha lomnikelo wobudlelwano. Emva kwalokhu bahlala phansi, badla, banatha, basukuma, bagida. Right, kuyini esikufundayo even kusizukulwane sakhathesi? U-Aroni uthi yena, nangu uNkulunkulu wenu owalukhipha eGibhithe, ekhuluma into engayisiyo, ukhuluma inyamazana, bona ngabantu. Sebenza umfanekiso wenyamazana, bakhutshwe inyamazana kulokuthi bakhutshwe uNkulunkulu. Balo mfanekiso kaNkulunkulu, bona sebeze bayezehlisa baba njengenyamazana. So uyabona, isono ungasenza uba inyamazana phakathi kwabantu. So sebegidela inyamazana, bayenza uNkulunkulu, umlimi sebemkhuphile, bamlinganisa lenyamazana. UNkulunkulu lowo nguye osebenza baze bayenza into abangayenziyo, eyokugida, athi ngezwa kwa-Israyeli. So imigido eliyibona isenziwe eminingi le ezinkonzweni ayisuka kamlimi, ngoba kuyapesuka ngasebenzi baleli buhlungu. Abantu bayenze izinto azakuzibone, bakhulume ngoNkulunkulu emlonyeni, kodwa bakwenzayo kasuku kaThixo, baginqe. So ithole lithungamela ukuthi ucine usenza into engayisiyo. Ukugida konke okuba khona kuzala izono. Emigidweni eminingi kuyafetshwa khona pha, kuyanathwa, kwenziwa yonke into ongayikhuluma. UNkulunkulu uzosixwayisa ukuthi ungahlamuka kuThixo, wenza bonke ububi akathi ungabazi, ugcina ubenza, ngoba amathole ithole elayenziwayo leli lazala ububi obuningi esingabubalisa sithina yibo benza ukuthi lo mhlaba usale subiza igama lethi singena izingoma nokukhuluma, kodwa abantu bengekho kuNkulunkulu. Hey, enye into engiphuma layo lapha yi-sequence, indlela okufakwe ngayo isenzo sabo. Ithi emva kwalokhu bahlala phansi, badla, banatha, basukuma, bagida. So bahlala njani phansi? Badlani? Lokho okwabadlayo kwabathungamela ukuthi banathe lokhu. Lokho abakunathayo lokhu kwabathungamela ukuthi basukume. Sebesukumile kwabalela ukungagidi. Nantu uhlupho abantu laba engifisa sikunanzelele, okwenza lo nkulunkulu athukuthele kakhulu yikuthi thina siyizidalwa, ngisho sidalwe ngomfanekiso kabani? KaNkulunkulu. Kodwa bona benza iprocess ye-creation yaba i-reverse, ukuthi khathesi kulokuthi kudalwe, I mean, uNkulunkulu adale isidalwa, isidalwa sidala uNkulunkulu. Uyabona, isidalwa esingubani? Esingumuntu sesidala ini? UNkulunkulu. Unfortunately futhi kabasamdali luNkulunkulu wabo ngomfanekiso wabo bani? Wabo. Bamdala ngomfanekiso wani? Wenyamazana. Okuyikuthi batsho ukuthi bona isono sesibehlise to a point ukuthi bona ngokwabo abaseyibo bantu, sebeyizo ini? Inyamazana. Hey, ethinta kahle, mfundisi, uluntu solukhonza izidalwa. Ya, sesizidalela bethu onkulunkulu, abanye basezikhwameni, singabaqamba. Ungakhangela indaba leyi ekuRoma ngu-1, ivesi ngu-22 siya ku-27, layo uyibeka icace, akhulume ngokuthi abantu babizelwe. Ungasibalela lapha 22 to 27? Lanxa bazenza abahlakaniphileyo, baba yizithutha. Benana inkazimulo kaNkulunkulu ongafiyo ngezifanekiso ezenziwa zafana labantu abalakho ukufa, lezinyoni, lezinyamazana kanye lezinanakazana ezihuquzelayo. Ngakho uNkulunkulu wabanikela esonweni sezinkanuko zenhliziyo zabo zokungesabi ukujeziselwa ubufebe lokuhlazisana imizimba yabo omunye komunye, benana iqiniso likaNkulunkulu ngamanga, badumisa bekhonza izinto ezidalwayo kuloMdali odunyiswa kuze kube nini lanini. Amen. Ngenxa yalokhu uNkulunkulu wabanikela ezinkanukweni ezilihlazo, labesifazana bakibo benana ukuphathana kwemvelo ngokungesikho kwemvelo. Ngokufananayo abesilisa labo badela ukuphathana kwemvelo, labesifazana batshisekela ngokukhanukana, abesilisa benza izenzo ezilihlazo, lamanye amadoda bazilethela isijeziso esifanele ukuxhwala kwabo. Akusikho yini okwenzakalayo kusizukulwane lesi? Yikho kanye. Singeke sithi nasibumba ithole lika-Aaron kodwa silalo ithole. Right. Ngoba nxa umuntu ezayakhonza inkomo athi ngukhulu, uyogcina abantwana, lidlozi. Yena uNkulunkulu esidale ngomfanekiso wakhe, wasitshengisa nendlela yokukhonza. Nxa umuntu uzathemba intebe ehlala esikhwameni, eyathemba imfuko, ehamba echela, athi uvula indlela, ebuza indlela, uthi ubuza kukhulu. UThixo uyacunuka. Sizoxwayiswa abalelo babukele ukuthi uNkulunkulu uthena singabi njengabantwana bakaIsrayeli abasuka bakhohlwa indlela kaMlimi, baze batshintsha lemvelo, bathi imitshato ayisasebenzi yowesilisa lowesifazana. Kona ekuqaleni kwathiwa kulowesilisa lowesifazana ukuthi kube lomuzi, khathesi uyafica amadoda amabili athi akho umuzi. Kodwa-ke umlimi uthini? Hayi, uNkulunkulu asisize, uzosikhuza ukuthi okwenziwa ngu-Israyeli lingabuyeli kubo, ngoba kuyacunula uNkulunkulu kakhulu. Isihlobo esithandekayo sibizelwe isifundo lesi silandile ukuthi sizosiguqula, singacunuli uNkulunkulu kakhulu, ngoba imizwa yethu iyaguquka, ubone appetite ezinye, ingwabingwabi yezinto ezilungileyo simele sibe layo ingasayiyo. Umlimo asihawukele. Yes. Abantu behlisa indaba yokukhonza, sikwayithinta mfundisi Ncube laphana ukuthi abantu bagcina bekhonza isidalo. Sikubona ngayiphi indlela kulezi insuku ukukhonzwa kwezidalwa lezi, into abazidalileyo abantu? Ngibona ingozi yokuqala. Ingozi yokuqala ngiyokudala kumbe ngiyokubumba isithixo. Angithi kulengozi ezimbili. Ukubumba isithombe ngokwaso. Okwesibili yikusikhonza. Angithi. So ke umbuzo ke uthi wena lamhlanje sekulamhlanje yiziphi lezo zithombe esizibonayo? Khathesi mfundisi sungangatholi isithombe senkomo. Hayi, sungangatholi esembuzi kumbe senkukhu. Kodwa sungathola isithombe semali. Sungathola isithombe samandla, ukuthi ubani uyahamba esezinyangeni ukuyadinga amandla, sikuthi nxa ngihamba ngizwakala ukuthi ngilani, ngilamandla. Ungakhuluma khathesi nanzi izigxingi sizithwele lezi, angithi khathesi nxa singavumelana sithi asitshintshaneni amafoni lapha, sikhipha ama-password, bangaki bethu abangavuma ukuthi hayi khululeka? Izinto eziphakathi kwamani kwamafoni, ngikhuluma ngepornography, abantu babona ubuze babantu kuyesabeka, izinto ezikhona ziyesabeka. Khuluma omunye umuntu, nxa ungathatha ilanga elilodwa ukuthi uthatha isikhathi esinganani efonini, uthatha isikhathi esinganani eBhayibhilini, ngoba ngifuna ukuthi nxa sikunanzelela sikhuluma ngezithombe lezi kungani zikhatshana, kodwa izithombe siziphethe ngaphi? Ezandleni zethu. Omunye umuntu uyenelisa ukuthi esengene emoteni, wagada imota kumbe ibhasi kumbe uyadrayive, uyatshayela, uya lapha ayakhona, ananzelela ukuthi sengikhohlwa ifoni, uyatshibilika abuyele ayethatha ini, kodwa ngeke abuyele esithi ngitshiye ini, iBhayibhili. So izinto ezinjengazona lezo, ngicabanga ukuthi nxa sikhuluma indaba yezithombe asijule nini sibili, sikhangele ukuthi izithombe lezi zinengi kakhulu. Omunye butshwala, thola umuntu nje akuphileka, omunye yikudla, hayi mina into ezinjengazo. Asiqapheleni izihlobo ezithandekayo, kunengi esesikukhonza endaweni kaJehova. Sicela ukhangele u-Exodus 40 32 ivesi ngu-7 lo-8. uNkulunkulu uthini lapha kuMosi nxa wayesebone okwenzakalayo phansi lapha? Verse 7. Lapho-ke uJehova wathi kuMosi, yehla uye phansi, ngoba abantu bakho owabakhupha elizweni laseGibhithe sebonakele. Baphangisile badela konke engabalaya khona, bazenzela isithombe esibunjwe safana lethole, basikhothamele, banikela iminikelo kiso, bathi laba yibo onkulunkulu benu bako-Israyeli abalikhupha eGibhithe. Nansi indaba. Umdala ubebona konke kusenzakala, ngithi phela selaya inceku yakhe ukuthi ye yenze njani bakithi, uyebona ya kuyini okwenzakalayo lapha. U-Israyeli lapha usesitshengisa ukuthi ngenxa yokungabekezeli akwenzileyo sefike ekucineni kokuzehlisa kokuthi azabona ukuthi into engakhulumiyo engahambiyo ibe yiyo emsusa eGibhithe. Kanti-ke beseGibhithe ithole leli belingekho, loNkulunkulu bekhuluma labo besebenzisa uMosi. Khathesi sokulethole lingakhulumi elingathini, sebelikhonza. Yikwehla kokwazi uNkulunkulu, ugcina usiba njengenyamazana. So yikuxwayisana ukuthi singafulathela uNkulunkulu, siyehla sifike lapho esingathi lathi siyamanga ngathi kanti ngize ngenze into bengicabangani. Wenziwa ukuthi uNkulunkulu angaphuma usaza amadimoni akhe uyabuya athathe akwenze yonke into engaba inkemenkeme ongaza kuyibona. Kuqakathekile-ke ukuhlala sikuNkulunkulu, ubuso bukaThixo ngokubona elizwini lakhe, ngokukhuleka kuyasenqabela ukwenza okungamatholo okuningi esikuqambileyo. Yes. Ngibona ngiyawuzwa amazwi vina asesetshenziswa lapha. Khona bakuveza ngusebe. Umlimi sesithi hamba ebantwini bakho owabakhiphe eGibhithe. Uthi wena uNkulunkulu, kodwa ngibona indlela futhi udinga ukuthi abuyisane labo. Ngoba ethukuthele ulaka lakhe wayengababhidliza ahlaqedelane labo. Kodwa sethumela uMosi, yindlela yokubuyisana uNkulunkulu ayivusayo futhi. Uthi uyathumela Amos 3:7, uNkulunkulu ayenzi lutho engathumelanga inceku zakhe abaprofethi. Angazi kumbe sitholani okunye lapha. Okunye ngiphuma lakho lapha yikunanzelela ukuthi nxa kulesono esikhulu uIsrayeli asenzayo, isono sokufika kuzinga lokuthi uNkulunkulu kasenguNkulunkulu. Yes. Bayalibala indlela abaphume ngayo eGibhithe, kusukela kuzifo, inkangala, befika olwandle olubomvu, isimanga sokuhamba emhlabathini owomileyo, isimanga sokusemana, konke lokhu. Nxa kufika esigabeni lesi, bafika esigabeni sokubona, mina ngubona leyo ndlela, babona ithole lingcono, lingenza izimanga ezidlula izimanga uNkulunkulu anjani. So akukho ukuhlubuka okwakudlula lokhu, njalo uNkulunkulu wayengeke anjani athule. So ngibona imithetho emibili, umthetho wokuqala lomthetho wesibili lapha unjani usephulwa ngendlela ebuhlungu, ungabi labanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Futhi ungananzela umthetho wonalo, uNkulunkulu ukwenza ngoba baphakathi komumo wokwazi ukuthi kulabo uNkulunkulu abaningi. Nxa sisiya phambili ngalunanzelo kuDeuteronomy esithi vele kakho omunye ubani uNkulunkulu ngaphandle kukabani. So nxa sebelesikhathi sokuthi beyisizwe esikhethekileyo, ke bathi khathesi wena Mosi loNkulunkulu wakho ngapho, salani ngapho, thina sesibona ngathi sesizenzela thina uNkulunkulu. Sebefike kuzinga lokuba ngoNkulunkulu bona. So ke sebebona sebeyi-equal loNkulunkulu, kangeke athule. Athule. Kodwa ngicela ukubuza babo. Yebo. Kathi sure isono, kodwa isono yisono. Kunjalo. Akunje ukuthi bathi ithole leli bakhuphe eGibhithe liyabasa ngaphi ithole? Hey my. Liyakwazi ukuthi baqale kuthiwa baye ngaphi. Yibubi besono ukuthi uSathane uyakuvala ube impumputhe, akutshela ukuthi wena ukhonza unjalo lentebe yakho ezulwini iyafika. Ukhonza unjalo lesono sakho ungazihluphi wena uyafika ezulwini unjalo. Khathi kuyakwazi vele usuphelile usayindawo. Kakhulu. Simele siqaphele bakithi lapho esikhona, asiqapheleni uSathane ufuna ukusiyangisa manje. Nginanzelela ukuthi indaba lapho eqakathekileyo ukuthi singasuki ebukhoneni bukaNkulunkulu. Ngithe ngicabanga ukuthi ungakhangela nxa ufunda usiya phambili, kwenzakala isehlakalo esifananayo, uMose uya entabeni 40 days, kodwa akufanani lalokho. Lapha kwakuhle kwalahleka ekutheni abantu besele kabasalanga bekhonza. Lathi singathi silindele uJesu ozayo kwesibili, engaphuza njengalokho abanye besitsho njalo, kuyawonakala nxa singahlali sixhumene lezulu. Singaxhumana lezulu, okunye okuyizinto kuyafiphala emehlweni ethu. Ungananzelela lapha kwasongani sebeswele into yokwenza, bathi ngcono Sidingele owethu uNkulunkulu esizabe simbona ngamehlo. Lakhathesi Maforo sifuna ukukhonza ngendlela yethu. Kunjalo. Uyezwa abantu besithi echechi kuyabhowa, kunganjani sithathe lokhu silethe. Kunjalo. Singakuletha sesizivulela ezinye izinto ezizasenza sicine singaboni izinto ngelihlo lezulu. Khangela khathesi sebegida, sokusenzakala ezinye izono phezu kwazona lezi. Khathesi uNkulunkulu uyasibiza sonke ukuthi sibuyele ekukhonzeni uNkulunkulu owadala izulu lomhlaba. Uzaba isivikelo. Kakhulu, kakhulu. Bakithi silokho sincengwa, asiphendukele. Lolu daba lwengilosi ezintathu uthi mesabeni owadala izulu lani lomhlaba, nguye yedwa omele akhonzwe, not izidalwa zethu zezandla zethu. Yes. Enye into engithintayo enxe futhi sizakufunda kusifundo seviki ezayo, lapho esinanzelela ukuthi le yimpikiswano enkulu. U-Israyeli lalo umthungameli u-Aaron ngokususa amehlo abo kuNkulunkulu, lokhe besiya egodini elitshonayo, angitsho. Kodwa ungakhangela uMosi la, sithola ukuthi lokhe ebusiseka ukuba lo Nkulunkulu, lokhe efisa. Ungakhangela isifundo kuviki ezayo sizakhuluma ngokuthi uMosi wacela ukuthi uNkulunkulu ngicela ukukubona, kodwa isikhathi sonke lokhu behambe njani elaye. So ngicabanga ukuthi okuzasincedisa izikhathi zonke yikuthi amehlo ethu kawahlale ekhangele kuNkulunkulu, kungakhathalekile ukuthi sihlangana lezehlakalo ezinjani. Lalapho singafika emathubeni okuthi ngwani uNkulunkulu asimboni, enxa sifake izibonelo, kwesinye isikhathi siyagulelwa, sifelwe, enxa kwesinye isikhathi umdinga umthungameli unganjani, ungamboni, amehlo akho ahlale ekubani, ekuye uNkulunkulu. Kakhulu. Ake sikhangele le, siyabonga kakhulu ukuchasiselwa lapha. Kulamavesi ambalwa enzalo ukuthi siwabale, siku-Exodus chapter 32 verse 9 usiya ku-29, kodwa sizabala lawa uverse 10 usiya ku-12 lo 19 lo 20, bese sixoxa la sikhangelele uverse 10 usiya ku-12. Verse 10. Khathesi-ke ngiyekela ngingedwa ukuze ulaka lwami lubavukele ngibatshabalalise. Kodwa uMose wancenga umusa kaNkulunkulu kuJehova uNkulunkulu wakhe wathi, Awu Jehova, kungani ulaka lwakho kumele lulavukele abantu bakho owabakhupha eGibhithe ngamandla amakhulu langesandla esiqinileyo na? Kungani amaGibhithe kumele athi wabakhupha elizweni ngenxa yenhloso embi ukuba ubabulalele ezintabeni, abakhucule baphele ebusweni bomhlaba? Phenduka olakeni lwakho olwesabekayo, uthambise umoya wakho ngokungaletheli abantu bakho ukubhujiswa. Verse 19. Kwathi uMose esebanga ezihonqweni ebona ithole kanye lokugida okwakusenziwa, ulaka lwakhe lwavutha, walahla amatshe ayesezandleni zakhe, ahlephuka aba yizicucu phansi kwentaba. Wathatha ithole ababelenzile walitshisa emlilweni, walichola laba yimpuphu, wayivuvuzela emanzini, wabanathisa wona abaka-Israyeli. Right. Silalele laphana emakhaya lezindlu, singafika kuvesi ngu-29. Kodwa indaba elapha sibonani kundlela uMoses umlimi semvezela afuna ukukwenza, uyangenela uthi la esesehla afika abone ukuthi lokhu kuyabheda, lokhu athukuthele. Uyiphatha njani lindaba le uMoses? Mina ngibona ukuzonda komuntu lokakho kwehlukile, ngoba uNkulunkulu wayesenelisa ukuthi ahle ababulale uMose engabuyi. Kunjalo. Kodwa-ke wathi hayi, hambe babone. Ngizwile ukukhulumayo, kodwa hambe babone. Nxa efika laye uthi azonde njengoNkulunkulu, yena athi azonde abulale lo mthetho kaNkulunkulu. UNkulunkulu, umthetho kaNkulunkulu ungivele uyisimilo sikaNkulunkulu, ahla ujikele phansi ufe. So ngibona umahluko, uNkulunkulu ule righteous indignation, uzondo kulomusa okokufuna ukubuyisa umuntu. UMose waba loluntu, wazondo, waphahlaza, kodwa umlimi laye futhi wambamba njengomntanakhe, wambutha ukuthi hayi, ngizamenza abazi amatshelana futhi ukwenza ukuthi sibuyisane lo-Israyeli njengoba ecelile. So sibona ukuthi isono siyacunula uNkulunkulu kakhulu. Akula muntu omele athi uNkulunkulu angixolela ngenxa yokuthi isono sabazali, ngazala benatha. Lami khona umuntu ngomuntu uzafinyela ivangeli, kumele sikhethe uNkulunkulu. So isono siyacunula uNkulunkulu, kungabi labantu abazakufa ngenxa yami ngicunula uNkulunkulu ngisenza into engayisiyo. Kufanele sibuthane sitshengisane indlela kaThixo, kodwa siyabonga umusa kaJehova ekuthukutheleni kwakhe uyasixolela. Hey, but Mina uMose uyamangalisa ukuthi vele kadingi kubona kabili kathathu lokuchasiselwa. Uhle asebenze ngokuvele sokonakele ukuthi lapha into engayisiyo nguNkulunkulu wabo, ahle abavezele ukuthi uNkulunkulu wenu lowo ngihle ngimchole. Kuhle kukhanya ukuthi uNkulunkulu lo kalamandla. Ngiyacabanga ukuthi uAaron laye wethuka labantu bathukuthela ukuthi besikhonza uhlubu phela kuyathi dlwema for nxa sokuthi lapha besokuphambaniseka. Wabanathisa wathi nathani uNkulunkulu uyeli umnathi uNkulunkulu. Yena okunye okungithintayo lapha. Ngiyazibuza nxa ubungaba ku position kaNkulunkulu bekuyakuma njani? Ngoba uNkulunkulu uthuma uMoses ebantwini asebewona uzondela uIsrael. Angitsho uMoses ngumngane kaNkulunkulu, in this case aba right bangu-2. uNkulunkulu lobani loMoses. So uNkulunkulu loMoses bayaxoxa la, but at the same time uMoses nxa efika laphana aphinde wone. Angitsho uphosela ini umthetho ngaphi phansi oyisimilo sikaba njengomfundisi ekhulumile lapha. So ke khangela ke ukuthi uNkulunkulu umusa wakhe ungakanani. One usehlenga lu Israel ovele ewonile, aphinde futhi ahlenga ubani lalo uMose. Eqeda ke angithi uMose yena ubanathisile ngale, lo uNkulunkulu uyamnathisa uMose. Buyela uyedinga izibhebhe ezinjani ezimbili uzenze njengezanini ziyazakuqala, kodwa engikwenzileyo awusoze wena unjani ukwenze, yimi enzakwenza ngiwubhale mina futhi ini umthetho. Futhi esikufunda la yikuthi umthetho kaNkulunkulu umi kuze kube phakade. Wena ungawuphambanisa uthini, kodwa umi kuze kube njani? Yikho eseze wawubhala kwaba ngkwesingaki ngkwesibili. So lo othi yena umthetho kaNkulunkulu kawuqakathekanga wenza iphutha elimangalisayo, ngoba uNkulunkulu even lapho usuphoselwe phansi wawubuyelela wanjani wawuloba phansi kakhulu. Sibona uNkulunkulu esenza izimanga esindisa abantu bakhe. uNkulunkulu vele ulothando, kalokho siza kubona kuviki ezayo ukuthi yena uluthando, you know, uyabekezela abantu bewonile benjalo, uNkulunkulu uyabekezela. Sithola ukuthi kulesizwe esisodwa esasingaphathekanga lapha, isizwe sika-Aaron, sika-Levi, sorry. Bama yikho bahle baphawula bathiwa ngabapristi. So esiyakhona lapha mfundisi Ncube yikuthi loba abantu besenza amanyalo bakhona abangapha. Yazi kwesinye isikhathi kuthiwa bonke abantu bayakwenza, wonke umuntu uyakwenza, hayi bakhona abamileyo, ikhona insali izikhathi zonke, lokho singakukhohlwa. Sifundane lapha ikakhulu kundatshana lesibalileyo umfundisi Dube, ikakhulu ngamandla okuncengela. Sibona uMose uNkulunkulu bemuyabhidlo wancenga wabuyisana. Sifundane lapha kalokho futhi sifundane ngathi bakhona yini abantu esimele ngabe siyabancengela, sibakhuleke. Sifunda isimilo sikaNkulunkulu sasesikuMose, ukuthi lanxa umuntu ewonile kuhle ukubutha kulokuchitha. Ungafiki uchitha, ncengela ababili abaxabeneyo kube lokuthula. uMose vele ngesiqu sakhe lapha ugqoke isiqu sikaJesu, ukuthi uJesu uncengela umhlaba wonke ukuthi baba bonile, kodwa baba amanxeba ami kabathetheleni. So uMose simfice esifundisa ukuthi ukuxolelwa kukhona kuNkulunkulu, oxolelweyo ke kabuyisayo loNkulunkulu amkhonza aye phambili. So sitshengiswa ukulunga kukaNkulunkulu okwasokulo Mose, kakugodlanga uMose, wakuhambisa kwabanye labo ukuthi hayi bazalwane, uNkulunkulu lo akade ngilaye uyalixolela, buyanini sikhonze njalo kutsha siye phambili. Umlimi kasiphathise asisize sibone ukuncengela esikwenzela nguKristu esiphambanweni, bese sincengela nathi abanye ngokubakhulekela emulini okuyo. Yena lowana umbona eyisidakwa mkhulekele, ombona elokwehluleka thile mkhulekele, kusilungelo lebandla mkhulekele, ngoba ukukhulekelana lisiko lezulu silifundiswa nguJesu languMose nangu kakhulu abasihlukumezayo sibancengele bakhulekele. Mina okunye okungithintayo njengomthungameli yikuthi. Nxa sise ebandleni bakhona abantu abenza amaphutha. Njalo. Okuthi lebandla kufanele lithathe izinqumo ngokunjani, ngokwenza iphutha yes lalomuntu. Kodwa kaningi ningi ngiyake ngihlale emhlanganweni enjalo. Uzathola abantu sekungani yibabonelwe ngulumuntu. Abala mkhumbulo okwazi ukuthi labo bangavuka kusasa benjani, besenza okunjani okufananayo. Mina ngiyakhuthaza kubabukeli labalaleli ukuthi asibeni lalo umkhumbulo esiwubona kuMosi. uMosi ungakhangela uthukuthela ngisho umthungameli ubathukuthelele waze wawisa yini angitsho, but uNkulunkulu nxa esekhuluma lapha futhi ngokubachitha laba bantu uthi ngangcono ke baba lapha unjani. So ke phakathi kwethu njengamalungu ebandla siyafika yini esigabeni sokuthi lalapho sekuthiwa ubani sibili kusegcekeni nampu lobufakazi ukuthi hayi ake lime kancane, ake sithi khwimilili kancane, sikhangele le indaba silalo umkhumbu, kumbe sike simkhulekele, kumbe sizile ukudla ngoba umuntu lo selimele. Mina ngicabanga ukuthi nxa singaba lawo lowo mqondo, lebandla likaNkulunkulu liyakukhula kakhulu. Yes. Okunye lapha sinanzelela ukuthi lanxa singancenga lapha uMoses usinika isibonelo esihle ukuthi uAaron kaphonga umchiya nje, aphonga umncengela, uhla amqonde ukuthi kati wenzeleni ithole. Ungananzelela isono esisodwa silida kwesinye. Ngendlela aphendula ngayo Aaron ungathi kwenzakala isimanga, kodwa kunguye obelesandla. Ukuthi kwezinye izikhathi njengabathungameli siphakathi kwempenkulu. Ngiyacabanga ukuthi wayezama ukuthi amkhone uMoses ukuthi abe sesayidini lakhe, ukuthi lapha abantu bathe seblema abantu. So kuyadinga ukuhlakanipha kwezulu nxa sithungamela kakhulu. Uvume lapho nxa uphambanisile, uyancediseka. Asikhangele uvesi ngu-32 kuchapter yona le esikiyo, u-32 ivesi ngu-30 siya ku-32. Ake ubathethelele izono zabo, kodwa uma kungenjalo ngesula ogwaleni olulobileyo. uJehova wamphendula uMose wathi, lo owenze isono kimi ngizamesula ogwalweni lwami. Verse 32. Right. Nanku siyafunda lapha nguMose. Silokho sekundaba yokuncengela. Yeah. Uhamba azafike kusiphi isigaba uMose. You know, uyakwazi ukuthi ibizo lami libhaliwe, ethi kungangcono. uMose simthola eselungele ukuthi kungangcono kufe. Nxa ukhitshwa suyikufa ke. Kungangcono mphume mina. Yeah. Asimboni engumfanekiso kaKristu yini la kakhulu. Yiwo kanye xathu uMose engike ngakutsho phambilini ukuthi uthethe wagqoka umoya lesimilo sikaKristu. Yes. Ukuthi bonile benjalo, kungcono mina ngiye kufa ukwenzela ukuthi iningi lisindiswe ngami. So uthi igama lami ngcono lifake on the block, lifake etafuleni igama lami uNkulunkulu. Kudlule lami igama kuleningi leli lisindiswe. Ngibona ukuthi mina vele singabangane uNkulunkulu. Xa ngalala mina hayi uzangivusa. Ncedisa laba baqala bathethelele laba. So uNkulunkulu usinike uJesu ukuthi ngoKristu thina singasafi, sibuyisane laye. So sibona indlela ivuleka yokuthi lanxa bese sisukile sabumba amathole ethu, safulathela uNkulunkulu, sameyisa, kodwa singabuyisana laye njalo siphinde sibe ngabantu abakhe kakhulu kakhulu. So omunye umbuzo ukuthi kambe thina njengabathungameli, ngilanda kakhulu abathungameli, kambe singaba ngumfanekiso kaJesu yini emhlabeni? Ngoba khangela uMoses ufika esigabeni sokuthi athi kangife mina, ukuvezile kangife njani mina. So awubeki lowo mqondo wakuKristu Jesu, angitsho enguNkulunkulu wakhetha ukuthi azaye kufa ngaphi, esiphambanweni, endaweni yabo bani yethu. Into engethusa kakhulu lapha ukuthi uMoses uyavuma ukuthi athwale izono ezingaso zakhe, kodwa zibe ngezikabani, ngezakhe, ukuze lo anjani asindiswe. Mina ngicabanga ukuthi asikwenzeni babukeli labalaleli ukuthi let's asithandaneni, sisekelane, sikhulekelane. Uzile ukudla, uzile omunye umuntu ukuthi hayi lwana ubuthakathaka bakhe kasafuni ukuthi abe njani, abe yedwa. Right. Samthola futhi uMose ucela ukuthi amagama asebenzisayo ukuthi mlimi kungangcono wena uthwale izono lezi. Sifundani ngamazwi wona la, ikakhulu sikhangela indaba yempikiswano enkulu lokuphetha lokuza kukaJesu. Owayethwala izono zabantu ngubani vele? Njengobana sithe thina wayevele uMosi engumlingisa kaJesu, right? Ukuthi ibala elithi ukuthethelelwa lapha lalisitsho ukuthwala, ukuthi Nkosi thwala wena, yekela mina ngizithwale, kungangcono ngife mina ngizithwale izono zabo, kufe mina bona baphile. Lo Jesu la ukuthi Baba ngicela ukulenga bona baphile. So sibona uthando lukaNkulunkulu ngomntana kuJesu, lapho uthando lukaNkulunkulu ngomngane wakhe uMose, ukuthi abantu babuyisane laye kakhulu. Angithi be ya, so kuviki leyo simele sifunde zihlobo ezithandekayo, uNkulunkulu aloyisa ukuthi sibe yikho khona, yikuthi sifuze uJesu kakhulu, sithandane, sizwelane. Vele abantu bayona, thina vele sihlamukile, uNkulunkulu siyahlubuka la kuye, kodwa loba kunjalo uyasilandelela kakhulu, ufuna ukubuyisana laye, singabi imgoqo yokuthi abantu bangazi kuKristu. Kumbe singakadluli khonapho, ungananzelela nxa usuka laye phezulu, uzathola ukuthi abantu benza isinqumo, abancengelwayo maforo ngabathethe isinqumo. Ungananzelela lapha bakhona abanye abafayo bengathathanga isinqumo. UMose wahle wakufaka abakoLevi bahle bayale. Lathi khathesi uJesu esincengela kasoze ancengele umuntu ongafuni ukuncengela. Thina silengxenye okumele siyidlale, ukuthi kumele siyenze izinqumo ezizayenza ukuthi uNkulunkulu ukuncenga kwakhe kusiphathise. Yes. Izono zonke vele zilama consequences. Loba kuyini okwenzileyo, ya, kule mbadalo yakhona. Yes. Kukhona sengezela bana mfundisi Ncube. Mina ngicabanga ukuthi sinanzelela ukuthi isifundo lesi engikunanzelela kakhulu kakhulu nxa silenhlangothi ezimbili. Sibona uhlangothi lwabahlubukayo, sibone uhlangothi lwabanjani, lwabamela abanjani abahlubukileyo. Siyananzelela uNkulunkulu emela ini abantwabakhe, angitsho emelwa ke kulabathungameli ababili, uMose kulomthungameli ubani, uAron. Omunye uyahlubuka, omunye kanjani uba ngumeli, bonke bengabathungameli bakaIsrayeli. So ngicabanga ukuthi kuhle ukuthi sonke sifise ukusuka ekuhlubukeni, sibe ngapha kulolu hlangothi lwani lokuba ngabameli. Kanti-ke thina njengo-Israyeli sonke asivumenini samukele lolu thando lokumelwa, ngoba lapho sasiyizona uKristu wasifela. uKristu wasifela. Mfundisi wami Dube, sisiya emaphethelweni, ikakhulu sikhangela ibhuku leli uPatriarchs and Prophets, page 315 kusiya ku-327, elithi kulesihloko esithi Idolatry at Sinai. Kuyini esingabe siyakuthola lapha? Umvukela ulempumela embi. Right. uNkulunkulu nxa esibizele uhambo lwakuye ekhaya ezulwini, asilaleleni akutshoyo, ngoba uIsrayeli uhambo lwakhe wasuka wakhangela izinto kulokukhangela kuThixo. So ngikhuthaza ukuthi asusele amehlo ethu ezintweni ezithile lamandla ethu entweni ezithile, sifake kuNkulunkulu, ngoba nguye osinika impilo yokunqoba. Efeso 3 verse 20 ethina, ngoba nguye osinika ukwenelisa lokunqoba uma sibheke kuye. So ngikhuthaza abantu leli bakuthi asikhangeleni kuNkulunkulu, sithembe yena kulolu hambo, umvukela sisuke kuwo ngokubheka kuJesu, sizabanqoba ekugcineni nxa siyale sikhangele kuJesu Kristu. Kakhulu. Asibhekeni kuJesu, umqalisi lomphelelisi wokukholwa kwethu. Kuyini okumqoka esikutholileyo lapha mfundisi Ncube kusifundo sethu sanamhlanje, ofuloyisa ukuthi ababukeli abalaleli basale bekubambile? Ekuhlubukeni konke ukuhlubuka kulesijeziso. Right. Njalo enginanzelela uNkulunkulu ekwenza lapha ukuthi sekonakele, kaphuzi ukuba abone ukuthi lokhu kuyaqondiswa masinyane. Oh, yes. So ke kulengozi yokuthi kwesinye isikhathi abathungameli sibone isono sisifukele. Right. So kuhle ukungafukeli ini. UMose nxa esehle entabeni uthwele ini umthetho, angitsho immediately uhle abone kusonakala, angitsho ahle athathe i-action khonapho, angitsho. So ke Kuhle ukuthi isono kungenzakali njengesikhathi sika-Akhani. Isono kasi-athendwe khonapho njani? Khonapho. Kanti-ke at the same time uNkulunkulu injongo yakhe, I mean umusa wakhe siyawubona wandile ukuthethelela lalabo abangathethelelwa, ade kufanele bangathethelelwa ngoba sebelomunye uNkulunkulu abambona ebetter than uNkulunkulu. Kakhulu. Mlimi angani angasihawukela. Mandlo, kuyini oloyisa ukuthi sisale sikubambile namhlanje? Nginanzelela ukuthi esikumele sikunanzelele ukuthi njengabantu nxa singapha kwelanga ebesifunda ngakho kungasehlela. Esikudingayo nguNkulunkulu ukuthi ahlale lathi, asigcine, asilondoloze. Nxa sihlala kuye uyasincedisa ekuphileni kwethu, singasuka kuye sifune izinto ngendlela yethu, sifune ukuzithokozisa thina, sifune okufunwa yithi, ukuthi sifune uNkulunkulu obonakalayo, sifune ukwenza izinto ngendlela yethu, izinto kazisoze zisihambele kahle. Kodwa nxa singakhonza ngendlela kaNkulunkulu, senze izinto ngendlela kaNkulunkulu, kuzasisiza ekuhlubukeni kakhulu. Umlimi olomusa ngana ngaba lathi siqaphele isikhathi sona lesi, abantu bayahlubuka, kodwa thina asibeni sohlangothi lokuncengela uIsrayeli, sincengela abantu baze ekusindisweni. Kukho konke esikwenzayo asiphakamiseni uJesu, sithande abantu, sithande izono. Angithi singathandi isono, sithande izono, sibancengele kube lokubuyiswana. Izilingo ziningi, usazoba kuningi. Mlimi nxa ekhuza simuzwe. Sizakucela mfundisi Ncube usikhuleke. Asithandazeni. Baba wethu othandekayo osezulwini, siyabonga isifundo esilamandla kangaka. Lapho ekoneni kwethu sivezela uthando lwakho. Kanti-ke Nkosi ungehlisi isilinganiso lesijeziso lapho kufanele sibe khona. Umthandazo wethu yikuthi siphendukele ngakuwe. Umthandazo wethu yikuthi njengabathungameli silithande ibandla lakho esilithungamelayo. Kuthi lathi esithunganyelwayo silalele ubuthungameli bakho, singonisi ubuthungameli njengalokho okwenziwa nguIsrayeli ukuba uAron abe ngomunye ozakwenza bathungamele ekuphumeni entandweni yakho. Sigcine sisethembeni, sigcine sisemthethweni wakho, sigcine sikulalela, sifundise ukuthandana lokusekelana ezwini lakho. Ekupheleni Baba, sifisa ukuba khona sonke embusweni wakho. NgoJesu siyakhuleka. Amen.